No teos olen üks tüdruk, kes on seljaga vaataja poole, on kuskil džunglis või kuskil metsas ja vaatab sulle otse silma sisse. Ja võib-olla ülejäänud nagu on inimeste enda välja mõelda, mis seal taga võib-olla on. Pealkiri on Hello, eks siis ta ütleb tere, aga noh, keegi ei tea, kes ta tegelikult on. Et kas ma kujutan ise ennast seal pildi peal või on see keegi teine? Noh, see on nagu vaataja enda otsustada. Ma arvan, et see lahti seletamine ei ole, noh, minu jaoks ei ole see kindlasti oluline, sest et minu arust on ju kift, kui inimesed ise loevad selle tööseest nagu oma asju välja, et kui ma räägin kõik läbi, siis ei ole siis enam midagi vaadata võib-olla. Mulle nagu meeldib jätta õhku rippuma võib-olla mingid küsimusi. Et see on ka selline, noh, et ma ei tunne, et ma olen selline inimene, kes on kuidagi õpetaja või hakkab rääkima, et kuidas peaks elama ja kuidas peaks olema. Et pigem ma võib-olla lihtsalt näitan seda elu või nagu see neid mõtteid, mis mul endal peas on ja mis on nagu minu jaoks olulised, võib-olla need kuidagi jõuvad teisteni ka mingi hetk kuidagi läbi minu kunsti. Ma kuidagi arvan, et elu peakski võtma natukene positiivsemalt, kui ta tegelikult on ja minu kuidagi, ma ise tunnen, et kõige parem päev ongi see, kus sa saad ükskord kas või korralikult naerda. Et siis ma tahaks ka kuidagi seda positiivsemat meeleoluga kuidagi oma töödes edasi anda ja võib-olla seda nalja nagu ka teistele suunata. Jah, aga seal on nagu mõlemad poolt nendes töödes alati, et on ka mingi süngem osa, et mingitel perioodidel ma tegin võib-olla natuke rohkem isegi süngemat asja. Et nüüd on, kui on jälle endal parem olla, siis teed jälle ise rohkem positiivsemat.